Well, goodemorjen aula. Dit es John Peters hia met Jedanken ut Gottes Wuat. Wie sent vondoag en Aposteljeschicht Kapitel 6. De Jeschicht von de Kjoakj, dee jeit wieda. Un daut es nich aula bloos Roosen un Bloomen. Wie fangen aun, Trubbels mank to komen, woo nich? De Fient, dän woat et nuscht eendoont jewast sennen, daut dis Jesus ieeschtenfauls oppjestonen wia. De Fient, dee haud vespält, dee haud veloaren. Un nu dise Nofolja Jesu, daut dee soo sea wausen deeden, daut et soo tooneem, daut woat dän Fient bloos nuscht jefollen haben. Soo nu kjeemen Trubbels en de Jemeent nenn. Un soo daut sajcht mie, daut wia aula normal, daut wia aula soo aus et saul sennen. De Jemeent es voll von Menschen, Menschen met Fäla. Un wie motten ons emma wada to goot hoolen un toop schaufen. Vondoag es April de 18., nich soo? Un daut es Klock 10 zemorjes aun dän Sinnowent. Un dit Video woat boolt aun YouTube to haben sennen. Soo schekjt daut wellich wieda. Soo wie worden lot seenen, daut de Jinja, dee hauden kunt fa Jesus lieden. See freiden sikj, daut see hauden kunt een kjlien bät fa Jesus lieden em Vejlikj met waut Jesus jeläden haud. Denkjt doaraun, Jesus jinkj nich bloos no daut Kjriez, om fa onse Sind to stoawen. Hee jinkj aun daut Kjriez naun soo een Sinda. Hee storf nich bloos fa mie, hee storf aus mie. Opp Enjlisch wudd wie sajen, he didn't just die for me, he died as me. Un soo daut sajcht mie, daut doa es eene Hopninj fa mie. Ekj sie uk jestorwen doa opp Golgatha, oba de Christ, dee steit opp vom Doot derch de Bekjierunk un derch de Wotataufe. Amen. Un soo, nu sent wie en Aposteljeschicht Kapitel 6. De Jeschicht jeit wieda. Un nu sent Trubbels en de Jemeent. Oba nu haud sikj daut bloos soo jehieet, daut wos, daut neem too. Doa wieren Heelungen, doa wieren Wunda. De Menschen hauden aules toop. Jo, doa wia de Trubbel jewast met Ananias un Safira, daut see hauden Gott väajeloagen un wieren jestorwen doaderch. Oba nu komen Trubbels en de Jemeent, soo aus wie veleicht wudden jewant sennen. Weet jie, doa wieren veschiedne Juden, un dit wia noch dolla de Judenkjoakj. Juden, waut sikj bekjieet hauden to Jesus Christus. Un soo, doa wieren veschiedne Sorten Juden. Doa wieren de Juden, waut en Jerusalem tus wieren. Dan wieren de Juden, waut von Utlaunt wieren. Un daut wieren doa soone Griechen Sort Juden. Soo, dee hauden veleicht wieda aufjewont, räden veleicht veschiedne Sproaken, hauden daut veleicht aundasch. Nu fangen dee aun to grunzen un sajen, onse Wätfrues woaren to sea toojeloten. Jo, de echte Juden äare Wätfrues un Waisenkjinja, dee woaren bäta behaundelt aus onse. Hieet sikj gaunz menschlich, nä? Un dan brinjen see daut to de Apostel. Un Petrus es hia voll Weisheit un sajcht, wie haben nich Tiet, om met soone Trubbels kloaren ooda met dee haundlen. Sieekjt junt säwen Mana, waut dee woaren Deschen bewoaken, soo to sajen, dee woaren Deschen bedeenen, soo daut wie twee Dinja kjennen doonen. Un daut es waut een Deena saul doonen. Waut wieren de twee Dinja? Petrus sajcht, wie wellen bäden un wie wellen met daut Wuat deenen. Soo, see wudden bäden, uk prädjen. Un dan wudden de Diakonen de Ätensachen von de Kjoakj besorjen, de Business-Sachen, Deschen bedeenen, soo to sajen. Un soo dan sajcht Petrus, sieekjt junt säwen Stekj, un dee sellen voll des Heiljen Jeistes sennen un voll Weisheit. Daut moakt een gooda Diakon, nä? Moakt een gooda Deena. Wan een Diakon mott ne Gow haben toom romkjikjen, wua fält waut, wua fält bie to foten, woo kaun ekj dän Prädja halpen? Un soo worden säwen Stekj jewält, de Nomes sent doa aula, oba twee Stekj, wua ekj aun denkj, es Stefanus un Filippus. Menschen, Diakonen, waut Gott sea rikjlich jebrukt haud. Un daut sajcht fuaz, daut dise deeden mea aus bloos Desch bedeenen. Dee fungen aun to prädjen, dee fungen aun von Jesus to lieren. Un Gott deed groote, groote Wunda derch dise Diakonen, soo aus wie lota woaren erfoaren, derch Stefanus uk Filippus. Dan es doa een kjliena Sauz en Aposteljeschicht 6, daut sajcht, dit wia soo goot fa de Jemeent, daut doa kjeem noch mea bie, doa kjeem noch mea too. Dan sajcht daut waut Interessauntet. Doa wieren mearere von de Huagepriesta, ooda von de Priesta, dee bekjieeden sikj. Dise Priesta, waut Jesus veuadeelt hauden to dän Doot. Dise Priesta, waut jäajen Jesus jewast wieren, hauden jäajen am jelieet, dee bekjieeden sikj. Soo, dee hauden Tiet jehaut, om dit beobachten, om dit studieren, om dit bekjikjen. Nu bekjieeden dee sikj. Un jieda Mensch kaun sikj bekjieren, mien Frint. Jieda Mensch kaun sikj dreien no Jesus. Un Gott jeft die noch wada eene Chance. Daut seenen wie hia met dise ajchte Priesta, dee bekjieeden sikj to Jesus Christus. Daut jeef noch mea Trubbel en de Jemeent. Dis Stefanus haud eene besondre Weisheit, toom Menschen lieren von Jesus, toom an lieren, woo daut Oole Tastament met disen nieen Bunt toopaussen deed. Un dan kjrieech hee Jäajna. Daut wieren Jäajna von de ajchte Juden, waut nuscht von disen nieen Gloowen wullen. Dee fungen sikj met am aun to strieden un kjrieejen de Wut äwa am, wäajen see kunnen nuscht jäajen am räden. Dee haud too väl Weisheit, dee wia voll des Heiligen Geistes. Un dan jeef et een Oppruar, un dan fungen see aun, Stefanus to beschuldijen: Du schaufst jäajen Moses un du schaufst jäajen Gott, du best, opp Enjlisch saj wie, een blasphemer, du hast jelastat. Un dan wort hee faustjenomen, un dan wort hee ver dän Rot, nich bloos jeroopt, oba hanjeschlapt, soo to sajen. Un schmieten ver, disa jeit jäajen Moses, disa jeit jäajen daut Jesaz, hee jeit jäajen Gott. Dit es een Lastera. Un dan seenen see opp eemol, daut dis Stefanus, like, steit doa veleicht un horcht, opp eemol seenen see, ah, jauma, dän sien Jesecht, daut dacht, daut es een Enjel sien Jesecht, daut es eene Kjlia vom Himmel, daut es een Dach, waut ut dän Jesecht rutkjemt. Un dan worden dee stell. Un daut näakjste Mol, woa wie en Aposteljeschicht 7, woa wie dan läsen, waut hee sajcht to dän Rot, to dise Kjoakjenleida to dee Tiet. Oba weet jie, waut ekj hia jrebblen doo? Ekj hab foaken Menschen jehieet sajen, onse Kjoakj sull mol dolla soo sennen aus de Kjoakj en Aposteljeschicht. Doa wieren Wunda, doa wieren Tieekjens, doa wieren Tungen, wort en Tungen jerät. Wan onse Kjoakj mol wada dolla kunn trigjgonen no de Tiet von de Apostel. Weet jie, waut ekj dan saj? Dan woa jie Trubbels han. Nich bloos Vefoljunk, Lieden fa Jesus, oba de Kjoakj en Aposteljeschicht haud uk Trubbels. Hia worden Menschen sikj oneenich. Eene Grupp säd, onse Wätfrues worden oajch behaundelt un jane worden bäta behaundelt. Lota woa wie en, daut doa wia eene Froag äwa woone Räajlen, ooda woone von de Jebooten sellen de Heiden nofoljen, wan dee sikj bekjieren. Daut woat en Aposteljeschicht irjentwua bie 13 rom, woat daut sennen, jleew ekj. Wie woaren doa lota noch mea von vetalen. Oba dit wieren Menschen, dee hauden Fäla, dee streeden sikj noch mol. Oba weet jie, waut ekj jleich von de Jemeent to de Aposteltiet? Dee proowen. Dee proowen Eenichkjeit to schaufen. Waut passieet vondoag soo foaken? Gonen see uteneen. Fangen see äare ieejne Grupp aun. Mie wudd et nich wundren, wan en Seminole veleicht aul 30 Kjoakjengruppen wieren, waut Plautdietsch räden. Interessaunt, nä? Doa woat jesajcht, daut vondoag dän Dach, daut wie ons nich mea vereenijen, wie fangen bloos eene fresche Kjoakj aun. Well, de Kjoakj en Aposteljeschicht, dee vestunt Dinja derchtoräden, dee vestunt Dinja derchtonobren, derchtobäden, dee hauden Respakjt fa de Leida. Dise Leida wieren met Jesus toop jewast, un dee väl to horchen, nich soo? Un dee hauden hia gooden Rot. Well wie mol dän Diakonaumt aunfangen. Un waut deit een Diakon? Ekj saj emma, dee deit dän Prädja unjastetten. Dee halpt, daut de Prädja daut leichta haft. De Diakon, dee kjikjt no de Oame, dee kjikjt no de Wätfrues, no de Waisenkjinja. Dee kjikjt no de Oame, woo kjenn wie halpen, woo kjenn wie biefoten. Dee kjikjt veleicht aula no de Business-Sied von de Kjoakj. Oba emma wada, dee deit dän Prädja unjastetten, dän Leida, dee moakt dän sien Läwen leichta. Noch mol, dan mott veleicht wäm denkjen halpen. Noch mol mott veleicht wäm vemonen. Noch mol mott mol wäm rutnämen fa Koffe un froagen, waut deit et. De Diakon, dee kaun sea rikjlich dän Prädja halpen, daut dän Prädja sien Läwen leichta es, daut hee twee Dinja kaun doonen, soo aus Petrus sajcht. Eent es bäden, tweede es met daut Wuat deenen. Soo daut hee Tiet haft toom studieren, toom läsen un uk toom bäden fa de Jemeent. Een Prädja, waut Tiet haft toom bäden fa de Jemeent, daut es een sea wieetvolla Deenst, waut soon Prädja haft. Wan du een Prädja best, bäd fa diene Jemeent un sie em Wuat. De Diakon kaun de aundre Oabeit doonen. Daut es, waut wie hia en de Schreft finjen, en Aposteljeschicht 6. Dankscheen fa horchen. Näakjstet Mol sent wie dan bie Aposteljeschicht 7. Ekj doo dit von Lubbock, Texas oppschnacken, soo ekj kaun nich Musikj un soo wieda. Oba näakjste Wäakj, soo hab wie wada aules opp Räda. Gottes Säajen. John Peters.